¿Sabías que el 70% de las personas mayores de 60 años con hipertensión nunca logran controlarla realmente? No importa cuántos medicamentos tomen, su presión sigue subiendo, bajando, descontrolándose. Soy el doctor Carlos Álvarez, cardiólogo con más de 22 años de experiencia tratando específicamente a adultos mayores, y te voy a decir algo que probablemente tu médico no te ha explicado. El enfoque tradicional de solo tomar pastillas está diseñado para pacientes de 40 años, no para ti. Un estudio reciente con más de 12.000 participantes mayores de 60 demostró que el 68% de los pacientes que solo toman medicamentos siguen teniendo presión descontrolada después de 5 años. 5 años. Mientras tanto, sus riñones se deterioran, su corazón se agranda y el riesgo de infarto o derrame cerebral se multiplica. Pero aquí está la verdad que cambia todo. Existe un protocolo de 3 fases, respaldado por investigación reciente, que puede revertir tu hipertensión. No solo controlarla, revertirla. Voy a revelarte exactamente cómo funciona este protocolo, pero primero necesitas entender por qué lo que estás haciendo ahora no está funcionando. Comenta tu edad y tu presión arterial actual abajo. Después de los 60 años, tu cuerpo no funciona igual que a los 40 o 50. Esto no es pesimismo, es fisiología. Tus arterias se vuelven más rígidas, tus riñones procesan la sal de manera diferente, tu sistema nervioso responde distinto al estrés. Por eso, tomar la misma pastilla que funciona para alguien de 45 años no va a darte los mismos resultados. La mayoría de los médicos te dicen: tome este medicamento, reduzca la sal, haga ejercicio. Y sí, eso ayuda. Pero no es suficiente. No para tu cuerpo de 60 más. Lo sé porque he tratado a cientos de pacientes exactamente en tu situación y descubrí que necesitan algo completamente diferente. Un enfoque que entienda que tu hipertensión no es solo una cuestión de presión alta, es una señal de que varios sistemas en tu cuerpo necesitan un reseteo completo. Déjame contarte sobre Roberto. Roberto llegó a mi consulta hace 2 años, tenía 67 años y una presión que variaba entre 150/90 y 170/100. Llevaba 8 años tomando medicamentos para la presión. 3 medicamentos diferentes. Su médico anterior le subía la dosis cada 6 meses porque los números no mejoraban. Roberto me dijo algo que nunca olvidaré: doctor, ya no sé qué más hacer. Tomo las pastillas religiosamente, dejé la sal hace años, camino todos los días. Pero mi presión sigue alta y ahora me dicen que mis riñones están empezando a fallar. El problema de Roberto no era falta de disciplina. Era que nadie le había explicado que después de los 60 la hipertensión es diferente. Es más compleja. Tiene raíces más profundas. Los análisis de Roberto mostraban algo que veo constantemente: resistencia a la insulina, inflamación crónica elevada, rigidez arterial severa. Estos 3 factores trabajan juntos creando un círculo vicioso. La resistencia a la insulina hace que retengas más sodio. La inflamación daña el revestimiento de tus arterias. La rigidez arterial hace que tu corazón tenga que bombear con más fuerza. Y los medicamentos tradicionales solo atacan un pedazo de este problema. Hace 6 meses, Roberto tuvo una crisis. Dolor en el pecho, sudoración, llegó a emergencias pensando que era un infarto. Gracias a Dios no lo fue, pero fue una advertencia. Sus riñones estaban funcionando al 60%. Su corazón mostraba signos de agrandamiento. Estaba en una carrera contra el tiempo. Ese día le propuse algo diferente. Un protocolo que había estado investigando y aplicando con mis pacientes mayores con resultados extraordinarios. Le dije: Roberto, vamos a hacer algo completamente distinto. No voy a quitarte los medicamentos todavía, pero vamos a trabajar en 3 fases para que tu cuerpo aprenda a regular la presión por sí mismo otra vez. Él me miró con escepticismo, como probablemente tú me estás mirando ahora mismo a través de esta pantalla. ¿Mi cuerpo puede hacer eso a mi edad?, me preguntó. Y le respondí:
Puede, pero necesita el ambiente correcto. Ahora, antes de contarte qué le recomendé a Roberto y cómo está hoy, necesitas entender la ciencia detrás de esto. La Universidad Johns Hopkins publicó un estudio fascinante hace 2 años. Siguieron a 3.400 adultos mayores de 65 años con hipertensión durante 18 meses. Los dividieron en 2 grupos. Un grupo recibió el tratamiento convencional, medicamentos ajustados según la presión. El otro grupo recibió un enfoque multimodal que incluía ajustes metabólicos, ejercicio específico y suplementación dirigida, además de medicamentos. Los resultados fueron impresionantes. El grupo convencional logró un control del 42%. El grupo con enfoque multimodal logró un 81% de control, y aquí viene lo increíble. El 34% de ese grupo pudo reducir significativamente sus medicamentos o eliminarlos por completo bajo supervisión médica. ¿Por qué funcionó? Porque atacaron el problema real. Verás, después de los 60, tu cuerpo pierde sensibilidad en algo llamado vasoreceptores. Estos son sensores microscópicos en tus arterias que le dicen a tu cerebro, la presión está alta, bájala, o la presión está baja, súbela. Con los años, estos sensores se vuelven torpes, lentos, menos eficientes. Es como tener un termostato descompuesto en tu casa. Por eso tu presión sube y baja erráticamente. Por eso te sientes mareado cuando te paras. Por eso los medicamentos no funcionan como deberían. Pero aquí está la buena noticia, y escucha bien porque esto es lo más importante que te voy a decir hoy. Tus vasoreceptores se pueden reentrenar. Tu metabolismo se puede resetear. Tus arterias pueden recuperar flexibilidad. No completamente como cuando tenías 30, seamos realistas. Pero sí lo suficiente para que tu presión arterial vuelva a rangos saludables de manera natural y sostenible. Dale like si tu presión arterial no ha mejorado con solo tomar medicamentos. Ahora viene la parte que has estado esperando. El protocolo. Lo que le enseñé a Roberto y lo que tú puedes empezar a aplicar. Este protocolo tiene 3 fases y cada una dura un tiempo específico. No puedes saltarte fases. No puedes apurar el proceso. Tu cuerpo necesita tiempo para adaptarse. Fase 1. Reseteo metabólico. Duración: 3 semanas. Esta fase es la más difícil pero la más importante. Aquí es donde corregimos la resistencia a la insulina y reducimos la inflamación crónica. Le dije a Roberto, durante las próximas 3 semanas vas a comer en una ventana de 8 horas. Por ejemplo, de 10 de la mañana a 6 de la tarde. Fuera de esa ventana, solo agua, té sin azúcar o café negro. Esto se llama ayuno intermitente 16/8. 16 horas de ayuno, 8 horas de alimentación. Y antes de que digas, pero doctor, me voy a morir de hambre, déjame decirte, en 48 horas tu cuerpo se adapta. La verdad es que a tu edad, probablemente no necesitas comer cada 3 horas. Tu metabolismo está más lento y el ayuno intermitente lo activa de una manera poderosa. Pero no es solo cuando comes, es que comes. Durante estas 3 semanas, Roberto eliminó 3 cosas completamente: azúcar refinada, aceites vegetales procesados y granos refinados. ¿Por qué? Porque estos 3 alimentos disparan tu insulina, aumentan la inflamación y retienen sodio en tu cuerpo. Son los enemigos silenciosos de tu presión arterial. ¿Qué comió entonces? Proteína de calidad en cada comida: huevos, pescado, pollo, carne. Vegetales, muchos vegetales, especialmente los de hoja verde. Grasas saludables: aguacate, aceite de oliva, nueces. Y frutas bajas en azúcar como fresas y moras. Simple, limpio, denso en nutrientes. También algo crucial: hidratación estratégica. Le dije que tomara 2 litros de agua al día, pero con una cucharadita de sal del Himalaya disuelta en el agua de la mañana. Sé que suena contradictorio. ¿Sal cuando tengo presión alta? Pero aquí está el secreto:
Cuando tu cuerpo está bien hidratado con electrolitos balanceados, tus riñones funcionan mejor y tu presión se estabiliza. No es la sal en sí el problema, es la combinación de sal con azúcar, deshidratación y alimentos procesados. En 3 semanas, Roberto perdió 4 kilos, principalmente inflamación y retención de líquidos. Su presión bajó de 160 diagonal 95 a 142 diagonal 88. Todavía alta, pero moviéndose en la dirección correcta. Y lo más importante, su energía se disparó. Doctor, me siento como hace 10 años, me dijo. Fase 2. Reactivación vascular. Duración, 5 semanas. Una vez que el metabolismo está reseteado, es momento de trabajar en tus arterias y tu sistema nervioso. Esta fase tiene 3 componentes. Primero, ejercicio de resistencia ligera. No necesitas ir al gimnasio a levantar pesas pesadas. Le di a Roberto unas bandas elásticas y le enseñé 6 ejercicios simples. 10 minutos al día, 5 días a la semana. Ejercicios de resistencia que activan tus músculos grandes, piernas, espalda, pecho. ¿Por qué funciona? Porque el ejercicio de resistencia mejora la sensibilidad a la insulina, fortalece el corazón y aquí está lo fascinante, dilata tus arterias. Durante las siguientes 24 horas después del ejercicio, tus arterias están más flexibles, más abiertas. Segundo componente, respiración diafragmática. 5 minutos, 2 veces al día. Esto fue revelador para Roberto. Le enseñé a sentarse cómodamente, colocar una mano en su pecho y otra en su abdomen e inhalar profundamente por la nariz durante 4 segundos, haciendo que su abdomen se expanda, no su pecho. Sostener 2 segundos. Exhalar por la boca durante 6 segundos. ¿Qué hace esto? Activa tu sistema nervioso parasimpático, el sistema de descanso y digestión que contrarresta el estrés. Cuando activas este sistema, tu presión arterial baja inmediatamente. Pero con práctica diaria, el efecto se vuelve permanente. Tus vasoreceptores se recalibran. Es como afinar un instrumento musical. Comenta protocolo si vas a intentar esto. Tercer componente de la fase 2, suplementación dirigida. Y aquí hay que ser específico porque no todos los suplementos funcionan. Le di a Roberto 3 suplementos esenciales. Magnesio quelado, 400 miligramos al día. El magnesio relaja las arterias, mejora el ritmo cardíaco y la mayoría de personas mayores de 60 están deficientes. Potasio, 300 miligramos adicionales al día, además del que obtenía de los alimentos. El potasio es el antagonista natural del sodio. Balancea tu presión. Y omega 3 de aceite de pescado, 2 gramos al día. El omega 3 reduce la inflamación vascular y hace tu sangre ligeramente menos espesa. Durante estas 5 semanas de fase 2, la presión de Roberto se estabilizó en 132 diagonal 82. Casi normal. Dormía mejor. No tenía los dolores de cabeza que lo atormentaban por años. Sus tobillos, que siempre estaban hinchados, se desinflamaron. Fase 3. Mantenimiento inteligente. Del mes 3 en adelante. Esta es la fase que determina si los cambios son temporales o permanentes. Aquí es donde muchos pacientes fallan porque piensan que ya terminaron. Pero la fase 3 es donde consolidas todo. Le enseñé a Roberto a monitorear su presión correctamente en casa. La mayoría de personas lo hacen mal. Tomas tu presión en la mañana, antes de cualquier medicamento, después de 5 minutos de estar sentado tranquilamente con tu brazo apoyado a la altura del corazón. Registras el número. Haces estos 5 días a la semana y sacas el promedio semanal. Ese promedio es tu verdadera presión arterial, no la lectura de un día específico. Con estos datos, fuimos ajustando sus medicamentos gradualmente bajo mi supervisión. Primero redujimos uno de los 3 medicamentos a la mitad. Monitoreamos por 2 semanas. La presión se mantuvo estable. Eliminamos ese medicamento por completo.
2 semanas más. Todavía estable. Redujimos el segundo medicamento. Hoy, 6 meses después de empezar el protocolo, Roberto toma solo un medicamento a la dosis más baja y su presión promedio es 125/78. Sus riñones mejoraron al 72% de función. Su cardiólogo revisó su corazón y el agrandamiento se redujo. Roberto me abraza cada vez que viene a consulta. Pero déjame contarte rápidamente sobre María, porque su caso es diferente. María tenía 72 años cuando la conocí. Su presión era 170/95 a pesar de tomar 4 medicamentos diferentes. 4. Su médico le decía que era resistente al tratamiento, que su edad hacía difícil el control. María estaba frustrada y asustada. Le expliqué el mismo protocolo. Ella fue disciplinada, especialmente con la fase 1. Eliminó azúcares, aceites procesados, granos refinados. Implementó el ayuno 16/8. En la tercera semana me llamó emocionada. Doctor, mi presión bajó a 152/88 sin cambiar medicamentos. En 10 semanas, después de completar fase 2, estaba en 138/84. Hoy, 8 meses después, mantiene 128/80 con solo 2 medicamentos. La clave con María fue la consistencia en la fase 1. Ella entendió que su resistencia a los medicamentos venía de la resistencia a la insulina severa. Una vez que corrigió eso, su cuerpo respondió. Suscríbete porque la próxima semana compartiré los alimentos exactos que debes comer y los que debes evitar. Ahora, sé que tal vez estás pensando, Dr. Álvarez, esto suena complicado. Tengo 65, 70 años. ¿Puedo realmente hacer esto? Y mi respuesta es, no solo puedes, necesitas hacerlo. Porque la alternativa es seguir en el camino que estás, donde cada año que pasa tu presión empeora, tus medicamentos aumentan y el daño a tus órganos se acumula silenciosamente. Déjame darte pasos de acción específicos que puedes implementar inmediatamente. Mañana mismo, ve y compra un tensiómetro digital de brazo confiable. No de muñeca, de brazo. Marcas como Omronobeurer son buenas. Vas a necesitar monitorear tu presión en casa correctamente. Segundo paso, habla con tu médico. No dejes tus medicamentos sin supervisión médica. Muéstrale este protocolo. Dile que quieres intentar un enfoque integral mientras continúas monitoreado. La mayoría de médicos, si ven que estás comprometido, te apoyarán. Tercer paso, esta misma semana, implementa la ventana de alimentación 16/8. No necesitas hacerlo perfectamente. Empieza con 1 4/10 si 16/8 te parece muy difícil. Y elimina una cosa, el azúcar refinada. Solo eso. En una semana notarás la diferencia. Cuarto paso, comienza con la respiración diafragmática. 5 minutos, 2 veces al día. Pon una alarma en tu teléfono. Esto no cuesta nada, no tiene efectos secundarios y los beneficios son inmediatos. Sabrás que el protocolo está funcionando cuando notes estas señales. Tu energía aumenta, duermes mejor, la hinchazón en tobillos y manos disminuye, tus números de presión empiezan a bajar y, lo más importante, te sientes más en control de tu salud. No como víctima de tu edad, sino como alguien que está tomando decisiones inteligentes. Una advertencia importante: si estás tomando medicamentos para la presión, especialmente diuréticos, no hagas cambios drásticos sin supervisión. El ayuno intermitente y los cambios en alimentación pueden bajar tu presión rápidamente. Necesitas que tu médico ajuste tus dosis para evitar que baje demasiado. Esto es bueno, pero debe hacerse correctamente. Recapitulemos lo más importante que necesitas recordar de este video. Primero, tu hipertensión después de los 60 es diferente y necesita un enfoque diferente. Segundo, el protocolo de 3 fases, reseteo metabólico, reactivación vascular y mantenimiento inteligente, está respaldado por ciencia y funciona.
Tercero, los cambios más importantes son el ayuno intermitente, eliminación de alimentos inflamatorios, ejercicio de resistencia ligera, respiración diafragmática y suplementación dirigida. Cuarto, necesitas monitorear correctamente y trabajar con tu médico para ajustar medicamentos a medida que mejoras. Ahora tienes el conocimiento que la mayoría de personas nunca recibe. No porque sea secreto, sino porque el sistema médico tradicional no está diseñado para dar este nivel de atención personalizada a cada paciente. Tienes el poder de cambiar tu salud. Tu edad no te condena a hipertensión permanente. Tu cuerpo todavía puede sanar, puede adaptarse, puede mejorar. Pero necesita el ambiente correcto y tu compromiso. Lo primero que debes hacer mañana es conseguir ese tensiómetro y comenzar a monitorear tu presión correctamente. Esa es tu base. Sin datos precisos, estás navegando a ciegas. Con datos precisos, tú y tu médico pueden tomar decisiones inteligentes. Soy el doctor Carlos Álvarez. Cuida tu salud, cuida tu vida. Porque nadie más lo hará por ti. Tú tienes el control. Comparte este video con alguien que necesite esta información. Puede ser un familiar, un amigo, alguien que esté luchando con su presión arterial y sienta que ya intentó todo. Y dime en los comentarios qué fase del protocolo te parece más desafiante, porque en el próximo video voy a profundizar en las preguntas más comunes y los obstáculos que mis pacientes enfrentan. Suscríbete y activa la campanita para que no te pierdas esa información.